May paoras ka balen. Kaya ang taming mabiluga pwersa ng GNN TV 44, pagbiela rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore ni pure balitang may kalap ngayon Biyernes, September 12, 2025. Yako po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Meto nga protesta o rally ikasada ring miyayaliwang aguman bang labanan ng korupsyon ing bansa ay report. Tumugon tayo sa matinding pangangailangan sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Ikalawa, upang ilahad ang labis-labis na pang-abuso, pandarambong at pagpapahirap sa atin, hindi lang sa mga Kapampangan, kung hindi sa buong bansa, sapagkat may kasabihan, sakit ning kalingkingan, panandamanan ning mabilog ang katawan. Reti reng pamuklata amano ng Alex Caugiran, ing dating presidente ng Clark International Airport Corporation o SIAC at ing lead convener ng Concerned Citizens of Pampanga. Metong nga kilos protesta ing ikasada reng miyayaliwang sektor laban king malawakan kanong korupsyon king bansa, kabilang na reng maanumalya at kontrobersyal a flood control projects ning gobyerno. Iti katukining karelang press conference ketiking St. Scholastica's Academy o SSA Pampanga ngayon September 11. In Concerned Citizens of Pampanga, metong yang aguman dareng miyayaliwang individual, organisasyon at progresibong grupo. Dun sa 10 billion o 14 billion worth of infrastructure, flood control, no? Kung susumahin mo, kung may maninakaw yan na mga, let's say, sabi nga ni Senator Lacson, about 70%, no? To 79% of the funding for flood control projects ay nanakaw lang at nabubulsa. No? So out of the 14 billion, imagine 70% of that would probably approximate to more than 10 billion. 1 trillion a year nga. 1 trillion a year. So 800 million. No? Dito lang sa Pampanga, yung sinasabi ko. Imagine, we have 40,000 rice farmers registered yan. No? Nakasulukuyan na ay talagang naghihikahos. No, dahil yung presyo ng palay nila na binibili, 8 to 10 pesos, 12 pesos, kulang pa sa puhunan. Kabilang niya kano'y Pampanga, kareng lugar na direktang apektado, king maling pa mangamit ning pondo, a dapat sana para kareng istrukturang poprotekta, kareng residente, laban king albog. Ing sangkan kanuketi, ing malalang korupsyon. Bilang taong simbahan po, nahihiya po ako na itong mga nangungurakot ay siyempre mga Kristiyano yan, Katoliko yan. Siguro nag-aral pa sa Catholic school. Anong napag-aralan nila? Ano ang kanilang buhay bilang Kristiyano? Yung sisimba sila linggo-linggo, tapos nangungurakot Monday to Saturday. Anong klaseng pagiging Kristiyano yon? Anong pagiging mabuting anak ng Diyos ba yon? Wala pa silang konsyensya? Nakakahiya po. Kaya ako'y nananawagan sa buong simbahan. Mabuti ngayon dito sa Pampanga, dito sa St. Paul, na nagsisimba kami, ang sermon nila talagang against kurakot. Ako nananawagan sa lahat ng mga pare, sa buong bansa, mag-sermon kayo against kurakot. Mag-sermon kayo against itong mga taong walang talagang simpatya sa ating bayan. Kabilang kareng mekisan metong reng human rights at civic groups, religious sector, akademya, reng ortilano at aliwapang memalen, ama nyulong king transparency, iba't king gobyerno. At siyempre, tayo po ang panawagan ng concerned citizen ng grupong ito ay hindi na lamang natin hayaan na sila lang ang gagawa ng investigasyon na yan. Kailangan din natin bantayan yan at subaybayan at para maging pressure group din tayo sa kanila at at matitiyak natin na mayroong mananagot sa mga ginawa nilang yung katiwalian na ginagawa nilang ito.
Makasadyayang gawa ng serye dareng aktibidad manibat September 17 kapamilataning province-wide noise barrage. King September 17 naman ganapan yung metong nga programa king Metropolitan Cathedral king siyudad ning San Fernando. Aumpisan kapamilataning metong nga misa at tukyan ning metong nga payapang rally. At sula naman king press conference dina JC Alcaraz ning alyansa na mga magbubukid sa gitnang Luzon. At suya naman ni LV Edona ning Kadamay Pampanga, Clifford Piñera ning National Union of Students of the Philippines o NUSP Pampanga. Francisco Dangla III ning Bayan Gitnang Luzon, Jerome Esguerra ning Akpusta o Angeles City Public School Teachers Association at Alex de la Cruz ning Defend Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Abe, ginulis siyang kasalaysayan ng JBL Hospital. Yan ang pekamungunang ginawa king robotic surgery king Central Luzon. Ay ning report. Ginawayang kasalesayan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH kaibat ayari ing pekamumunang robotic surgery king Central Luzon. Penimunanin ng surgical team adin na Dr. Ryan Kiambao, Dr. Armin Mendoza at Dr. Charis Santos ing meto nga robotic cholecystectomy kaya duwangan ni Dr. Rose Peregrino bilang anesthesiologist. Sinaupla naman din na scrub nurses Liza Marie Sadi at Antolin Chin, circulating nurse Randy De Vera at biomedical engineers Steve Olivar at Virgilio Bautista. Agpangking JBL-MGH, itiyay pekamumunang operasyon king bansa gamit ing SSI Mantra Robotic System, abinye ning RBGM Medical Express Sales Incorporated. Ang gaking salukuyan at lung robotic procedures na ing matagumping agawa. Asahan ning ospital na ing teknolohiyang iti ing makapagpabilis kareng elective cases, makapamye mas masala at eksaktong access king komplikadong parti ning katawan at makabawas king post-surgical complications. Saklone mo naman ning zero balance billing program ing amanuang kaso agpang king management ning ospital. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Strict tuneng ipatupad ng San Fernando LGU ing pamagbawal king pamandigaryo at vaping karing pampublikong lugar. Ay ni report. King siyudad ng San Fernando, matigik na yung ipatupad ng city government ing City Ordinance number 2014-007 o ing smoke-free ordinance ang magbawal king pamanyigarilyo at pamangamit e-cigarettes o vape king siyudad. Saklo king pamagbawal, renganggang pampublikong building at opisina, pampublikong saken, kalupanan ng jeep, bus, tricycle at taxi, makanyan mo rin kilub at king paligid na ring eskwela, ospital, pisamban, health facilities at reng pasilidad, apupuntalan na ring anak. Kaya be mo naman keti reng pampublikong parki, playground at aliwapang pasyalan. Makasulat, king ordinansa na matigik ababawaling pamamisaling sigarilyo at vape kareng menor de edad. Makanyan mo rin ing pamagtinda kareti, kilub ning dinala na metro, ibat kareng eskwela, playground, pisamban at health facilities. Agpangking city government, ing salang sangketi, mamayaran niya hanggang 5,000 pesos at malyaring masukul, aelampas pabanwa para kareng tindahan at establishmento. Kabang hanggang 2,500 pesos naman at community service para kareng individual na marakap. Kukulay ching City Health Office kareng hanggang Fernandino na makisan metong bang isulong ing metong mabulas, malinis at ligtas sa paligid para kareng ega na gana, lakwas na kareng kayanakan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ng News Force Pampanga.
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Kasado ni ing pamanalakad ning Cayabe Infirmary king Ciudad San Fernando alakwas kanong magpasikan king serbisyong medikal. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Formal na ning umpisan ning City Government of San Fernando, Pampanga, ing pamanalakad ning Cayabe Infirmary, keti king City Civic Center Compound, king Alasas del Rosario San Isidro Circle, katuki ning groundbreaking ceremony ngening September 11, 2025. Penny muna ning Mayor Vilma Caluag ing groundbreaking at dinikdiking maragulayambag ning amanuang pasilidad king pamagpasikan king serbisyong pangkabula para kareng Fernandino agpangkang kaluwag makasaw PIT bang lakwas palawak ing libreng serbisyong medikal king syudad kayag naning operasyon ning Super Health Center. Yan po kasi uling syempre itang hospital tamo po construct de pamu anya buri ko ini pong Super RHU6 tamo, kinonvert tayo into infirmary bakan ta makapag-admit ta ng mapilan pasyente. Para in preparation na rin kayong padatang tamo hospital. Bakan ta cater ta na lareng Fernandinos kasi at luta na kanyan paanakan nangyapin o ito at least serbisyon talang alalang bayaran, libringan. So para po kayong kapabaluan ka rin ganang Fernandinos sa tinta mo pong libreng laboratory keni, dental, X-ray, ultrasound, ang pong paanakan. Dagdag na pa ning alkalde magsilbiyang training ground ning City Health Office ing infirmary bilang pamagsadya king pamanalakad ning Fernandino People's Hospital aasahang umpisa naman bayo mapupus ing bulan. Happy ko po at last finally may ma-construct na po ing infirmary tamo. At ready na pong mag-serve ne kareng ganaganang
Fernandinos. Tinagon ketiking seremonya rengalwa pang manungkulan kalupadan dina Councilors Reggie G. For David, Harvey Kiwa, Ati K. Pineda, Jay Cuyugan, Jason Sikat at Elmer Benko. At wala naman reng department heads, reng tubod ibat king Department of Health at PhilHealth, makanyan mo rin reng kayaduangan ibat king pribadong sektor. Sinigurado na lamang kaluwag na balaw siyang administrasyon king pamagpatupad kareng proyektong pangkabulasan bang lakwas ilapit ing dekalidad na serbisyo kareng balang komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Ating babanten a low pressure area in Pagasa king 540 kilometers east ng hinatuan Surigao del Sur. Magdalayang uran king Visayas, Mindanao ang pukimpilang bahagi ni Southern Luzon. Malatim mo rin ni posibilidad ang maging bagyo ing LPA. Mimiral mo rin ng Easterlies king Luzon ang po Visayas at magdalang uran king Aurora ang po Quezon. Kabalen, maging partika king pamang balita ketiking News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklamo king kekay lugal, balyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kekay screen. Balyari mo naman mag-post king kekabing Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sablang Kapampangan. I'll venue lang ining Biyernes na may kalata istorya ketiking probinsya. Yaku po'y Benny Ginto at ini in News Force Pampanga. Balitang tutu, in Balen, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.